Kardom donmarli atum, Karbi Lamkuru grammar, Karbi lamthe ajor along ilitum pini charli pon-ik lonang. Laso aphrang nanglitum isi neli YouTube channel subscribe nanglang te subscribe ingtinon, ning pathedun ning bomnon. Pini kechengsi alamthe labang kiphuk, kiphuk aphan ke pierce, stick ins, Hindi pen ke pravesh karna, enter, get in pulo. Kidung aphan ke pour water, pani dhalna pu lasonsi pu pon-iklo. Laso adunthu alamthe labang kidui, keden, bolster up, mazboot karna pulo Hindi pen ke. Kenep, to catch, grasp, pakarna, hold pu lasonsi pu pon-ik nangpo. Laso adunthu alamthe labang ke kinun, kinun aphan ke bring down pulo, Hindi alam pen ke utar dena pulo. Adunthu labang ke ke-ot, ke-ot aphan ke hold, catch, grips, pakarna pu lasonlo Hindi alam pen ke. Kitur, kitur aphan ke pick up pulo, uthana, raise, lift pu lapuson ta pu-ik. Ketep, ketep aphan ke click, chatkarana pulo, sneak, portion, escort, bhag pu lapuson ta pudam-ik. Adunthu alamthe labang ke kithai, kithai aphan ke fill, bharna, stow pulo. Laso adunthu labang ke ketha bor-i, ketha bor-i alamthe aphan ke ram down, jabardasti bharna pulo Hindi alam pen ke. Laso adunthu alamthe labang ke kejon keham, kejon keham ke tractables, vinoyshil, comfortable pulo. Kete, spread, stir, details pu lasonsi pu pon-iklo. Adunthu alamthe labang ke ke-en kacherai, ke-en kacherai aphan ke to occupy, dakhal karna, kabja karna pulo, take, clasp pu ta pudam-ik. Kachekeng, laso adunthu alamthe abang ke, kachekeng abang ke straight, sidha, directly, outright pu lasonsi pera pon-iklo. Si pini video ke lapu-an ke lo donmarli atum. Pen kenangsot alamthe ning pachinidun-ik bomtha. Lapen nanglitum pisi kechini kangtung ma comment along pachinidun-ik tha. Kardom.